Swrangsal horo TR05E6054 marini khungsa bike tei number kwrwi tei khungsa bike ni bisingo naharlalai thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroktham. Tei khoroksa patimung thaiono langma chomani koktwma. Patimung Koilasohor Bhagwan Nagar Radio Center bwskango. Hasteo salse kebengliya kwrwngsa ya kwrwngsa thaio lahar patimung patimani rok. Abo hai kheno swrangsal horo TR05E6054 marini khungsa bike bai number kwrwi bike ni bisingo naharlalai thutai laimani bai logi logino patimung thaiono langma chokha khoroksa borokni. Tei khoroktham sago dukhu manmani bo koktwma. Patimung Koilasohorni Bhagwan Nagar Radio Center bwskango. Koktwmao saimankha, Irani amchaini Tayab Alini bwsla Aota Rahman TR05E6054 marini khungsa bike bai khe Koilasohor phaising thangwi tongmani. Abo hai jorano tei khaksa phaisingni number kwrwi khungsa bike achomsa phaiwi thutai riphaimani bai khorok bwrwino sago dukhu manmani patimung. Patimungni yagulo gana gini amchaini lukurok fire service ni adongrokno rohorkha koktwma. Koktwma mankheno borokno Unakoti bwkhakse sak hamnogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Phiyaba Aota Rahman mungwi khoroksano thwikha hwnwi sakha sak hamnokni sak nainairok. Paithago patimung thaio thangwi khungnwi bike no thanao tubui phaikha police. আমার কোয়ার্টারে হঠাৎ করে ফোন আইলো, বড় একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে দুইটা বাইকে। তারপরে তাড়াতাড়ি সবাইরে ফোন করলাম, আমার সার্জনরে ফোন করলাম, আরও বাদ বাকি যারা ডাক্তার আছে সবাইরে ফোন করলাম। তো আমি যখন আইছি তখন ডাক্তার অলরেডি তখন পৌঁছে গেছে গা, আমার সার্জন স্যারও তখন সামনে স্পটেই আছিল। তো আয়া শুনলাম কি দুইটা বাইকের সংঘর্ষ হয়েছে, বড় একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, এটার মধ্যে একজন স্পটে মারা গেছে, একজন বেশি ইনজুর্ড, আর দুইজন ইনজুর্ড কিন্তু not that much. তো তারপরে যাই হোক, এনিওয়ে আমরা একজন তো মারা গেছে, এটা তো মর্গে রাখা হয়েছে, আর বাকি তিনজনকে রেফার করা হয়েছে। মানে দুর্ঘটনাটা কোন জায়গায় ঘটছে এটা জানতে পারছেন? দুর্ঘটনা হসপিটাল থেকে কতটুকু হইব? মোটামুটি আধা মাইল দূরে। তাদেরকে মানে দুর্ঘটনা ঘটার পরে তাদেরকে মানে কারা আনলো হাসপাতালে? আমি তো আয়া পড়ছি, আয়ার খোঁজ করতে পারছি না, যে তারা নিয়ে বিজি হয়ে গেছি গা। 100% কইতে পারতাম না, শুনছি ফায়ার সার্ভিস নিয়ে এসে তারা। তো যে তিনজনকে যে জিবি হাসপাতালে পাঠানো হয়েছে, তাদের মোটামুটি কি মনে করেন? তিনজন যারা পাঠানো হয়েছে, একজনের অবস্থা একটু গম্ভীর আছে, বাকি দুজনের মোটামুটি, not that গম্ভীর। ঠিক। Aboni yagulo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi a salni patimungo tamo tamo wngkha aborokno swrai swrai sawi khna rwkha patimung thaio thangnai khoroksa fire service ni adong. Bureau Report, Chini Khorang.